Chano, pa-shoutout naman ng tropa ko. Taga Korea. Si Shobu Burat. Shobu Burat. Gaw! Shoutout sa'yo dyan sa Korea. Kay Shobu Burat. Shoutout sa'yo, Gaw. Ingat ka lagi dyan sa Korea. Minsan baba ka dito sa Pilipinas, ha? Baba ka dito minsan, Shobu. Ha? Shoutout sa'yo, Shobu Burat. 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 Ah! King ina bastos na naman! Kala ko maayos na yung mga shoutout na yan.